E é impressionante a incapacidade do governo de conviver com ou de expressar intolerância frente à pluralidade de opiniões, frente à liberdade de expressão e frente à dissidência política, não? Toda uma falta de garantias que pelas instituições estatais em Nicarágua, que não oferecem à cidadania as condições para exercer suas liberdades livremente, passam por estas e acabam passando por estas situações de persecução, de violação a seus direitos, e que estão particularmente direcionadas a esse conjunto de pessoas que exercem sua crítica, que deveria ser respeitada. E então me preocupa de maneira muito particular o que está passando, a situação que está passando com Aníbal, Bruno, com Aníbal, porque creio que com Aníbal e vocês estão acompanhando os allanamentos à sua casa, a constante persecução da polícia ao redor de sua casa e seus familiares também. Já havíamos denunciado previamente toda a situação que a Rádio Darío passa e todavia sigue passando com intimidação permanente, que é um dos fatores mais relevantes dessa crise, se vincula exatamente à instalação de um Estado policial de exceção no país, não? Onde há prevalecido um exercício excessivo da força pública para reprimir, para achanar, clausura a los centros e meios de comunicação independentes, ingerência, intentos de controle do poder executivo sobre los medios independentes. Então, é fundamental que a comunidade internacional cada vez mais pueda reforçar a denúncia pública sobre o que está passando em matéria de persecução à prensa independente em Nicarágua e como isso ha generado um conjunto de sucessivas persecuções a distintos defensores de direitos humanos. Pero a gente muitas vezes imagina que estes foram hechos que passaram em 2018 e que não têm continuidade. E o que hemos intentado demonstrar à comunidade internacional é que a verdade é que toda a intimidação e o ambiente de persecução e estas práticas de exceção, de violação e restrição aos direitos das pessoas em Nicarágua seguem em continuidade permanente, nunca han cessado desde a crise das protestas que começaram em abril de 2018. É uma continuidade, ao contrário, incluso há um escalonamento mais recente dessa prática sistemática de persecução, não, de afetação aos direitos fundamentais de todas as pessoas, e isso é resultado desta imposição deste Estado policial que já havíamos denunciado desde antes. E que sigue vigente no país, cerrando os espaços de participação democrática, restringindo seriamente as liberdades públicas. Então, creio que a comunidade internacional, de alguma maneira, está atenta ao que está passando, pero muitas vezes se vê enfrentando a desinformação que o próprio governo tenta gerar, negando os hechos e tentando confundir a opinião pública internacional sobre suas práticas repressivas dentro do país. Los dos allanamientos son un agregado a lo que ya hemos vivido. Hemos estado a punto de perder la vida, allanados en Radio Darío, perseguidos en nuestros hogares, en nuestra Radio Darío. Casi que podremos escribir un libro una vez que hayamos pasado esta etapa negra y oscura de Nicaragua. Y quiero pedir primero enfáticamente la responsabilidad, protección a ustedes por sobre todas las cosas, el respeto a lo que nosotros hacemos, a su integridad que es tan importante. El mundo entero ha reaccionado ante la violencia y los ataques que hemos vivido y ha llamado a la cordura, ha llamado a la razón, si es que queda alguna de parte de la dictadura de Daniel Ortega, ante semejantes hechos que no tienen ninguna explicación y pareciera que existe una atracción fatal
lamentablemente hacia Radio Darío, su gente, los que integran la radio, mis familiares, mi persona, por lo que hacemos. Y lo que hacemos es más nada que decir la verdad, y nosotros no hemos dicho nada diferente de lo que Pablo ha orado. Nos toca hacer, más allá de que hay un enorme debate en Nicaragua sobre el futuro, la tendencia, sobre las posibilidades reales que realmente tenga Daniel Ortega, de dar un camino, una puerta hacia una solución democrática sobre el gran problema que tenemos nosotros en Nicaragua. Espero, sigo pensando, confío en el Señor, que Daniel Ortega deje de ver Venezuela. Venezuela es un fracaso. Reparten la miseria, la pobreza entre sus ciudadanos. Y esa ha sido la historia de Cuba. Vos deberías de pensar y querer entender que alguien debería de tener un pensamiento razonable en ese sentido. Es indudable que estamos al borde del precipicio y Nicaragua tendría que enfrentarse tarde que temprano a lo que está viviendo Venezuela, que no es nueva para nosotros, sino lo que lo vivimos en los años 80. La pelota está en la cancha de Daniel Ortega. Él decide si la prolongación de este estado policial que ataca, que viola derechos humanos, dura un año, 2 años, 4 años, 5 años, 6 años. Pero no hay mal que dure 100 años. Y las dictaduras siempre tienen el mismo final. Eso debe de estar clarísimo. Y la historia no la va a cambiar Daniel Ortega. No la cambió Castro, no la cambia Maduro, no la cambia Chávez. Eventualmente se desploman como se desplomó lo que a todos nos sorprendió en el 2018, la cavidad social que se había creado en Nicaragua. No hay paz en Nicaragua. Puede haber censura y el silencio de las armas puede funcionar hasta cierto momento. Así es que lo único que tendrían o estarían haciendo es mantener bajo fuerza, violencia, bajo la arma, un pueblo que quiere libertad.